et küll oleks tore, kui kõik arstid ka teaksid midagi kvantkaastundest. Et see vibratsioon toimub ju sellel väljatasandil, ehk siis energeetilisel tasandil, see, kus kohas resonants peale hakkab ja kus kohas koherentne seisund peale hakkab. Nii et kuna süda oli number üks, siis me võime öelda seda, et tunded on sild meie sisemise teaduse maailma ja meid ümbritseva välise maailma vahel. Ja nüüd mõningad olulised asjad, mis tuleb ära märkida, et kui sa tõepoolest seda armastuse seisundit oma elus tahad või seda väestatud armastuse seisundit tahad, et sul tuleb oma emotsioone tunda ja sul tuleb neid väljendada. Et halbu emotsioone ei ole olemas. Kõik tunded, mida inimesed võivad tunda, on inimlikud tunded ja igal tundel on ka mingisugune sõnum, tähtsus, koht, oma otstarve. Et kui me vaatame tundeid kui sõnumeid, sõnumeid sult endalt, sõnumeid läbi sinu, sõnumeid, mis tulevad keskkonnast, siis need on sõnumid, mis aitavad sul teha otsustusi, mis aitavad sul teha elus valikuid. Ka raev võib olla mõnel hetkel oma kohal. Loomulikult kurbus ja lein, sellel on oma koht. Hirm on täiesti omal kohal, kui sa oled ohtlikus olukorras. Ka süütundel võib olla oma koht, kui sa tunned, et sa oled teisele inimesele haiget teinud, mille poolest see süütunne siis halb on. Loomulikult ma tunnen seda. Ka häbi võib olla täiesti omal kohal, kui ma tunnen, et ma olen teinud midagi täiesti sobimatut, siis ma tunnen seda. Nüüd see, mis meid kõige rohkem takistab koherentses seisundis elamast, on see, kui tunded on blokeeritud. Tunded on loomulikud ja kui tunded liiguvad meist läbi, siis me saame igal hetkel tagasi jälle minna sellesse koherentsesse seisundisse. Kui tunded on blokeeritud, siis see on nagu üks kummipael, mis tõmbab meid tagasi kogu aeg sellesse disharmooniasse. Ja siis ma võin 150 korda päevas keskenduda südamele. Ikka jälle hingata läbi südame, keskenduda positiivsele. Läheb 5 minutit mööda. Ikka on paha olla. Et tunded on see võti. Ja inimestel on vaja õppida elama nii, et nad aktsepteerivad oma tundeid ja lasevad neid tundeid ise endast läbi. Sest üks blokeerunud tunne on kõige suurem takistus. Ja kus kohas meie tunded blokeeruvad? Väga sageli just nimelt lapse eas, kui me oleme ära õppinud, et ühte, teist või kolmandat tunnet ei tohi tunda. Ja elu jooksul tuleb väga palju sündmusi sinna otsa, nii et kuskil 25. eluaastaks on inimese sees juba väga kindlalt erinevad kihid, mis on täis neid blokeerunud tundeid. Et mida teha? Mina psühoterapeutina, psühholoogide ütlen muidugi, mine terapeuti juurde. Taha. Aitab sul nende blokeerunud tunnetega hakkama saada. Aga on ka teisi viise. Tõepoolest, tee Südame Matemaatika Instituudi harjutusi. Kuula oma südant. Kuula, mis su süda sul ütleb. Kas süda ütleb, et väljenda oma tunnet või ütleb, et vait olla edasi teenida. Ennast salgavalt. Ja. Et mida su süda sul ütleb? Et süda on piisavalt hea ja intelligentne õpetaja, kes võib sul aidata ka ise selle koormaga hakkama saada. Meditatsiooni peetakse väga heaks viisiks, mis aitab nende blokeerunud tunnetega hakkama saada.
erinevad joogasüsteemid on välja töötatud, mis moodi, no, tunded on kõik väga seotud meie omaenda kehaga ja jooga aitab neid pingeid, mis on blokeeritud tunnete tõttu kehasse kogunenud. Jooga aitab neid vabastada. Kah jälle väga hea viis, mis moodi saada enda sees need protsessid liikuma. Sest kui sinu sees on mingi blokk, siis see on üks koht, mis ei vibreeri koherentsusele kaasa. Et sinu oma enda isiklikus väljas on sel juhul see koht, mis on nagu surnud, mis ei vibreeri. Ja et mida rohkem sa puhastad oma energiasüsteemi, seda lihtsam on sul vibreerida kaasa selle ühtse energiaväljaga ja olla väestatud armastuse seisundis. Jälle pöördun ma tagasi Hawaii Huna traditsiooni juurde. Nemad on mu lemmikud nendest iidsetest traditsioonidest. Et nende teadmistes on väga palju sellist tarkust, mida ühel psühholoogil annab kasutada. Nüüd Hawaii Huna traditsiooni järgi, mis on armastus? Armastus on aloha. Ja aloha ütlevad nad ka tervituseks. Ehk siis nende tervitus on armastus. Ja Hawaii keel on selline keel, mis peegeldab seda, mis on sümbolite taga. Iga silp tähendab midagi. Nii et kui selle keele sõnu lahti mõtestada, siis leitakse erinevaid, väga sügavaid vaimseid tähendusi. Nii et kui seda sõna aloha lahti mõtestada, siis see tähendab olla õnnelik kellegagi või millegagi. Ehk siis see on seisund ja teiseks jagada seda õnne. Nii et aloha on kaks erinevat asja. Üks on see, et mina olen õnnelikus seisundis ja teine pool alohast on see, ma jagan seda õnne. Ma ei hoia seda endale. Ma jagan seda inimestele, ma jagan seda loodusele, ma jagan seda laiali iseendast.